Kwthar salni phungni jorao langma chokha Minister Brisheketu Debbarmani bupha. Jora kolokma sak hamya wngmani bagwi pha salni phungo o naithok swngcharno yakarwi thangnani nangkha Minister Brisheketu Debbarmani bupha. Paithak nairwkmungo thangwi sogwikha TTAADC haphangni Chairman Jagadish Debbarma, MLA Swapna Debbarma, EM Rabindra Debbarmano khobwi tei kubunni MDC EM rok. Abono karwibo Tipra Mothani adong tei adongjwkrokbo paithak nairwkmungo manjak phaikha. Chini kwtal montri, borok gwnang Brishetuni bupha. Omo 77, 76 wngkha na. Kwbangma sal romwi sak chaya. Osuk tongma bai tini bachugo thwijakha. Belai kha duo. Family rokno chwng kha dumani janokhoro tai bini phola santi tongthung, abono diyai chwng prayer khaio. Chwng phailaikha tini oro maximum ADC ni staff phaikha, state government ni staff phaikha, MLA rok tei baki minister rok nukliya. Chwngbo phai hor rwlaikha ta. Kha kham belai khe.